Сәлем, достар. Менің есім Ақбота. Мен декреттегі интернет арқылы табыс тауып отырған анамын. Егер сіз 2 сағатыңызды күнделікті біреудің өмірін тамашалаумен немесе сериал көрумен өткізетін болсаңыз, онда әрбір минутыңызды табыс табуға тиімді сапалы жұмыс жасауға шақырамын. Қазіргі таңда интернет табыс табудың көзі болып табылады. Қай нишаны алсаңыз да табыс таба аласыз. Тек оны меңгеріп, толықтай үйренуіңіз қажет. Мен бизнес пакет сатамын. Екінші пакетте өз-өзімізді дамытатын бизнес идеялар. Яғни бұл бизнес идеяларды сатып, немесе сол саланы дамытсаңыз болады. Егер де менімен бірге табыс тапқыңыз келсе,